Díodíobh agus fáilteagaí go dtí an aigrean speisialta seo de Suaimhneas. Chun páirte ghlacu in Suaimhneamh seo, dean cinnte ghuail tú iad a hí go compordach ar caithear, nó ar an urlár le a chosa fáilte, nó má tá an spás agat is féidir le lí ar do bhuailg nó ar do ghrim. Ghlac seconds de chéan inis, le isriú céan is fearr leat. Inis, ghlac seconds de chéan chun tú dhéanamh hocrú sa dóis ghuail tú aonta compordach agus iad ó hí go deas nó iad ó lí go deas ré. Nuair a bhaithíonn do chorp sásta, dean iarracht fisriú an dé glatsa do scí a leigans rud bog níos mó sa dóis ghuail tú aonta compordach agus aonta sásta. An bhaithíonn do chorp cá bheith trom mar gheall gháil do scí leigtha agat. Is féidir leat do thuaille a chaneal oscailte nó iad a gcuideam, tá sé suas duite. An déaglaat díriú isteach ar de chuid analaí. An maithíonn tú é ag gáil isteach agus ag teacht amach. Ba bhhailm go ndeannaigh tú iarracht é á bhfuilliú. Is féidir leat seo a dhéanamh sa dóis go mbeidh do analaí aonta máil ar fad. Maithí an téir agus é ag gáil isteach fríd do thrón agus a maithréis, nó má tá sé ag teacht amach fríd do bhéal an maithíonn tú é ar do bheola. Má tá tú iad a hí nó iad ó lí, chuir do lá ar do bhuailg. An maithíonn tú é ag gáil suas agus síos, ag gáil suas agus síos. Maithíonn do bhuailg gháil sé línta agus an sin fáileadh. Línta agus fáileadh. An céad ar eile nuair a ghlacann tú an anal mór isteach agus a maithréis, dean iarracht do thuaille a chaneal dreidte a seo amach. Nuair a bhíonn do thuaille dreidte, díríonn tú isteach ar de chuid analaí agus deanann tú neamh ard de na rudaí eile atá ag tarlú timpeall hartúirt. Is féidir leat mé chluisteáil go fáil agus cuma faoi gacrad eile atá ag tarlú hartúirt. Inis raithímuid ar eachtra lena céile, coní do thuaille dreidte agus lig de a háileach tú a ghlacu ar thuras. Is féidir le do cheann, íomhá a chruthú duite, cosal le bringláid tíomhtí de a incan. Inis, tá tú tíomhtí de teach mór té, agus tá tú díreach ina dhé folgad an a ghlacu. Agus inis, tá tú iad a fajami agus tá sé aonta fearr taobh amuigh. Tá an nearthaoin ag creagadh ar na fuinneoga agus tá na gí ag séidú tríd na crann. Tá tú aonta buíoch gháil tú tíomhtí, teirm, teálaí agus té. Inis maithíonn tú rud aigean atá ag gáil thart ar do chosa, atá té agus teolaí agus atá finú ar. Ceat atá an. Chaimeann sé ar thrónóirt, agus in sin chaimeann sé lena chorp, bog, atá clúdaithe sa finú seo, agus arcann sé a nuasort, an sin leanann sé air ag an seomra sí. Ach sal nimíonn sé ón seomra, arcann sé ort, sa dóibh scóil sé rá. Hey, tusa, tar lomsa.
Tá na cit seo aonta cloiste. Bhain hí mé le feiceáil go dtí tá sé dhéanamh. Téann sé isteach ag an seomrasaí agus leanan tú air. Feiceann tú go bhfuil an tine leasta agus go bhfuil sé ag déanamh fuaimne a tá séamh. Waithíonn tú an teas ag bualadh de aghaidh nuair seasan tú isteach sa seomrasaí agus arcann tú síos ar an bhreat uirlir agus feiceann tú an ceat ina lí go deas compordach. Arcann an ceat ar an tine agus an sin arcann sé orsa. Ag insin stitch gan a bheith ceint le sí síos an eice leis ar an bhreat uirlir cais tinne. Síonn tú síos an eice leis agus smaoineann tú. Seans gur chlutha é seo go gcaithfí mé ahanrad a dhéanann an ceat seo a dhéanamh. Leanfaí mé air. Ag cóbáil an ceat. Arcann sé ort go máil an arcann sé arás ar an tinne. Déanann tú an rud céarna. Arcann tú ar an cheat an sin arcann tú ar an tinne. Bhaineann tú sult ag arcar na bléire, áiriste agus buí. Arcann tú ar an ceat agus tíonn tú go bhfuil a thuaille ag oscailt agus ag dreidem. Agus an sin nuair tá siad dreidte ar fear coppla seconds. Déanann tosa an rud ceann céarna tú a thuaille oscailte agus dreidte, oscailte agus dreidte ar fear coppla second an éirí seo. Beag, 5, 4, 3, 2, 1. Oscailte ar fear 3, 2, 1 agus dreidte ar fear 5, 4, 3, 2, 1. Bogann an ceat ón bhfuillig go dtí na taobh agus síneann sé amach corp go dtí go bhfuil sé deas compordach agus nuair tá sé ré déanann sé fuaim cosala. Cosa leis an dóigh gur bhog tosa nuair a thosaí muid seo. Arcann tú ar an ceat agus é ina lí go ciúin agus go compordach ina colaí agus a corp ag bogu suas agus síos. Suas agus síos le gach anal a ghlacann sé. Ó am go ham bogan a chluasa cosal gháil sé ag éisteacht amach fa hanne rudaí eile a teag tarlú sa teach go fáil. Éistan tosa fásta ag tuairt faoi deara ahan eile fuaim a teag tarlú timpolhart. Agus tú iad a lí an seo in eice leis an ceat cais tinne maithíonn tú té teolaí séamh agus suaimhneas. Inis tá ag smaoinú gur seans gur ceat tú fásta. Cosa leis an cin seo atá ina lí an eice. Maithí hain ionta compordach atá an. Tá tú ionta buíoch den ceat seo as é a haispean stitch céan dóigh an cí a ligint cosa le ceat. Inis bhfuilm go dtiocfaí tú arás thugam. Ag smaoinú ar de chuid analú ag imeacht ón tine agus ón teas agus ag teacht arás ag an leacnú seo. Bog do mharthaoine agus bog do mhéara, sin amach do chorp agus inis oscail do chuid thuaille go máil agus go ré agus arcardort. Sola magan tú atribí ghlach second agus tuair faoi deara go dé mar a bhaithíonn tú faoi láthair. Beidir go bhaithíonn tú difriúil ón dóigh gur bhaithí tú solar thosaí muid ag déanamh an suaimhneas seo. Bhain me sé ansalt as a bheith maithú cosa le ceat a bhí cos tinne
agus tásúil agam go dtí gleat sin a ghlacu, agus a bhfaithú mar sin nuair atá tú faragach, nó nuair atá agla ort, nó nuair atá tú burtha nó faoi imní de cinneal aigen. Just saolaí tú héan ar a hé cos tenne in ag leis an ceat atá na lí, ina colú agus tú jazz sábailte. Mai thu agus tásúil agam gur bhain tú solt as an bhacnú seo inniu.